Pikit. Hello, katambayers. Hello, katambayers. Ay, talagang may nga paluha ko kaya ng song. Feel na feel mate ang kanta ni Iya. Siyempre, in kanta nga ita, dededicate tayo ka rin kaya katamong Kapampangan Heroes. Ayan. Mu hero kabudretang makasalesayang heroes tamo. Nene pa teretang heroes na OFWs. Teretang heroes in their own rights. Yes.